Hais lus nyob zoo rau sawv daws tso. Nyob zoo rau sawv daws. Nim no kuv yog Sab Khoj. Hais ua tsaug rau sawv daws tso. Ua tsaug rau sawv daws. Ua tsaug sawv daws, ua li no los tuam, kuv mam hais. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus nyob saum YouTube. Xws li hnub no peb kuj tau mus nyiag lawv me ntsis tshis. Peb nyiag lawv me ntsis tshis, ces mas caum, tsis yog mas caum na. Peb mus saib muaj ob tug npawg mus nuv ntses no yom. Yog li ntawd peb kuj tsis pom qab mus thiab. Muaj ib yim neeg liab no yom, lawv nyob rau nrad na. Muaj ib txoj kev dub dub ces peb kuj mus kiag txoj kev dub ua mus. Mày đừng có bốc phét. Muaj txog ncua ntawm lawv tog tsev na, muaj kiag ib tug aub no yom. No tuaj na, ntsej muag tsuag koj lam hais xwb. Ces tus no pom kiag tus no tias killer. Kuv tias txiv no ces cov Nyab Laj ntawd kuv tias nej muaj dab tsi? Nej puas yog hais tias tuaj ntawm no nyiag txhua yam? Tsis tau lawm, peb khiav xwb, khiav ploj qab ntais. Ces peb thiaj los txog ntawm no. Nej puas pom cov video tom qab no, mam tso nej saib os. Nej npaj saib mus. Nyob zoo, hnub no peb nyob rau nram Hà Nội na, ces Hoa Las no. Ntawm no Hoa Las, Hoa Las. Muaj zos. Peb mus ncig saib lawv nuv ntses no na, thiab peb mus de txiv, cov txiv nyav no na. Nej saib nej puas pom tej tsob txiv nyav mas loj li loj li no na. Tam sim no ces peb mus saib lawv nuv ntses saib tau ntses li cas na. Ib tsoom phooj ywg nrog peb mus saib saib lawv nuv ntses cov ntses puas loj no yom, saib puas tau cov uas muaj nyuag 1 kis na. Tus mus ua ntej tom nej, nej pom no ces nej Sab Thoj los vias nyob rau Xeeb Mus Kiab ntag los. Ntawm nej pom cov tsev no ces lawv kuj tsis nyob tag na, lawv khiav tag mus nyob rau pem ntsoog na yom. Thiab peb mus saib cov tsev no saib puas muaj neeg nyob na. Tsis muaj neeg nyob ces ib pliag peb ua video kiag ntawm tej lub tsev no ntag. Cov tsev no ces tsis muaj neeg nyob tag na. Ub, tsis quav no yom, tsis quav ces tsis muaj. Tsis muaj tib neeg nyob ces tag no peb cia li tawm los thiab. Nws ces tsis tau luag kiag li thiab no tib tsev no na. Tib lub no ces luag kuj tsis nyob tsis puas tag na yom. Tshuav cov uas thwv cij xwb no. Ua li hais cov gaig xwb, cov gaig no cov gaig tsis paub gaig txog cov niab kaw, gaig dawb no. Tam sim no ces peb taug txoj kev no mus lawm puag tom lub pas dej na, tom lub pas dej muaj muaj ntses na. Ib tsoom phooj ywg nrog peb mus saib zoo li cas na. Yog li ntawd uas thaum nej pom peb txog ntawm tsob soob ntawd peb kuj tau mas tsem, yog li ntawd peb tau muab lub máy chụp ảnh no lub ko tua kiag lawm, peb thiaj li tau khiav, khiav tsis yuav lawm. Yog li ntawd peb thiaj li los li no xwb, yog li ua tsaug ntau ntau nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Peb mam li sib ntsib dua lwm txoj video na.